Halo teman-teman, ini video singkat Kaulah Maudi saat jalan-jalan ke Solo. Di Solo kami camping dengan teman-teman ayah. Karena perjalanan dari Jakarta Solo jauh, kami tiba di tempat camping sore hari. Tak terasa hari sudah malam. Aku foto bareng ayah karena nggak mengantuk. Keesokan harinya kami bertemu teman-teman baru. Kami pun main bareng. Seru banget main rebutan kursi. Kaulah tidak ikut karena masih terlalu kecil. Aku saja paling muda di antara teman-teman yang lain. Mundur lagi. Yuk. Hitungan ketiga mulai ya. Joget-joget. Kalau yang jogetnya asik, jogetnya mau joget, badannya digerakin, nanti dapat hadiah. Oke? 1, 2, 3. Akhirnya tersisa aku dan beberapa teman-teman cowok yang lebih besar. Sayangnya aku kalah. Puas camping dan main bersama teman-teman baru, kami lanjutkan perjalanan ke Dieng. Sebelumnya kami mampir makan siang di resto Kampung Rawa Ambarawa. Pemandangan di sekitar resto adalah rawa dan juga sawah hijau. Jangan lupa foto dulu. Ini dia makanannya, yummy. Setelah makan, kami main wahana anak di resto ini. Setelah makan siang, kami melanjutkan perjalanan ke Dieng. Tonton di video berikutnya ya.